Ürmetli teleseyirciler, bugün mayısnıñ üçü, efirde Haberler vaqtı, studiyada men, Alimiye Kaybulayeva çalışam ve şimdiki saatqa böyle malümatnen tanış etemiz. Er bir köyde sportzal adlı leyha faal sürette çalışmaqta. Yılnıñ soñuna qadar yarımadada böyle on sport salonı qurulacağı beklenile. DTP hastalığından azap çekken Ruslan Seytbekirov transformer kolâskasına muhtac, ana-babası bu arabanı tapmağa muracaat eteler. Qırım Cumhuriyetinde yekâne tölev vesiqası kirsetilecek, bu sistema 2017 seneniñ soñuna qadar işlep çıqarılacaq. Bu ve diger malümat bizim yayınımızda. Rusiye ve Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidentleri Vladimir Putin ve Donald Trump telefon ile subet keçirdiler. Bu aqta Kreml haber ete. Liderler Rusiye ve Amerika Qoşma Ştatları ile Suriyede terrorizmge qarşı küreşni ve Koreya yarımadasında yüz bergen vaqianı muzakere ettiler. Qayd etile ki, Putin kerginlik seviyesini eksiltmege çağırdı. Em de yolbaşçılar problemlerni beraberlikte çezmege keliştiler. Putin ve Trump telefon vastası ile bağ tutmağa ve kelecek sefer iyül sammiti çerçivesinde körüşmege qarar aldılar. Bunen beraber belli oldı ki, Rusiye prezidenti Vladimir Putin bugün Soçide Türkiye prezidenti Tayyip Erdoğan ile körüşti. Yolbaşçılar eki taraflama munasebetlerni, regional ve halqara meselelerni, şu cümleden Suriyedeki buhrannı muzakere ettiler. Körüşüv devamında devletler arasında iqtisadiy munasebetler muzakere etildi ve prezident Vladimir Putin Türkiye devleti ile munasebetler aman-aman eyileştirilgenini bildirdi. Наши отношения развиваются так, как мы с вами и планировали. И очень хорошо, что у нас есть возможность вот так вот э, в рабочем совершенно режиме встретиться, переговорить по э, ключевым вопросам двухстороннего взаимодействия и по основным проблемам международной повестки дня, в том числе по таким острым, как сирийский кризис. Сам факт такого режима нашей совместной работы говорит о том, что российско-турецкие отношения приобретают особый характер, особый статус и в полном формате восстанавливаются. Qırım Cumhuriyet başı, Qırım Cumhuriyetinde terrorizmge qarşı komissiyanıñ reisi Sergey Aksönov mezkür komissiya yaratıluvınıñ üç yıllığı sebebinden Qırım Cumhuriyetinde terrorizmge qarşı komissiyanıñ azalarını yarlıqlar ve teşekkürnameler ile qayd etti. То, что сегодня в Крыму спокойно, то, что э, мы можем э, не беспокоиться за безопасность граждан, э, это как раз заслуга членов антитеррористической комиссии, всех вас. И вот, знаете, как действительно говорю, результаты бывает ну, визуально трудно оценить, но еще раз говорю, что я лично это знаю, я вижу, я знаю, что каждый из вас на своем посту находится, и наша большая общая работа приводит к положительным результатам. Хотел вам сказать огромное спасибо, поблагодарить за совместную трехлетнюю работу. Teşekkürnamelerni Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ reis muavini İgor Mihayliçenko, Qırım Cumhuriyet boyunca Rusiye Federatsiya Milliy gvardiya ordularınıñ Federal hızmet idaresiniñ müdiri Stepan Gaydarjiyskiy, Qırımnıñ tasil, ilim ve gençler naziri Natalya Gonçarova ve Milletler ara munasebeti ve sürgün etilgen grajdanlar işleri boyunca Devlet komitet reisi Zaur Smirnov elde ettiler. Да, большую работу комитет делает, и вот, знаете, как Заур Русланович уже полевым работником таким стал, то, чтобы на самом деле, то есть вникая в проблемы, которые касаются всех депортированных сегодня, всех людей, которые э, в данном случае вот, э, работают по отдельной программе, которые попали под указ президента. И вот спасибо коллегам и спасибо членам комитета за работу. Большая честь. Спасибо. Выполнил доверие. Спасибо большое. Qırımda cumhuriyet sportçıları içün fond teşkil olunacaq. Bu aqta bugün Er bir köyde sportzal leyhasına bağışlanğan matbuat konferentsiya ketişatında belli oldı. Programma çerçivesinde bu seneniñ soñuna qadar on sportzal açılması planlaştırıla. Leyha Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek ve Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ qol tutuvı ile amelge keçirile. Nariman Tarsinova bu aqta tarif ete. Qırımda balalar içün sport ile oğraşuv binaları yetişmemezligi çoq yıllar devamında keskin meselelerden biri edi. Esasen bu binalar suvuq ve şaraitsiz ediler. Bu vaqiağa baqıp Sovet Birligi sportnıñ efsanesi, olimpik çempionı Rustem Kazakov sportzal quruluvı içün öz mülkini berdi. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek bu qararğa qol tuttı. Я Руслану Исмаиловичу говорю, Руслан Исмаилович, поехали ко мне в зал, вы посмотрите, какой у нас зал. Он как увидел, какой зал у нас, окна, все во льду, холодина, э, лед на стенах. Все мокрое, а дети там кишат вот так вот, э, тренируются, поются. Он так удивился, говорит, вот это да, говорит, вот это чувствуется, что ребята хотят заниматься борьбой. Bu sportzallarda kapital tamir işlerine maliye ayırılmağa azır olğan iş adamlar da tapıldı. Bu dahalarğa er bir mesken noqtada sportzal adlı leyhasını yaratmaq aqta ğaye doğdı. Молодежи приходилось все, э, все эти э, там, 20 лет, там, украинский период, для того, чтобы э, получить возможность развития в спортивном направлении, переезжать в административные центры. Да, то есть, естественно, это э, нагрузка на семейный бюджет, э, не у всех есть э, возможности своих детей отправить в административные центры и дать возможность это старта и получения каких-то спортивных достижений. Вот, поэтому мы и назвали свою программу «Спортзал в каждый населенный пункт». То есть мы спортзалы, то есть спортзалы идут навстречу нашей молодежи. И наша задача Э, зайти даже в каждые э, отдаленные населенные пункты. Bu ğaye Qırım sport nazirligi de qol tuttı. Тоже буквально в этом году у нас чемпион России Эмин Сефершаев. Международный турнир прошел э, в Турции. Воспитанник училища Олимпийского резерва, где преподает Рустам Абдулаевич, занял третье место. То есть э, вольная борьба, греко-римская борьба очень хорошо развивается у нас в Крыму, и такие спортивные залы позволят еще больше достигать еще больших результатов. Yañı sportzallarında balalar sport ile bedava oğraşa bilecekler. İdmancılar da yeterli dep qayd ettiler matbuat konferentsiyada. Bu leyha aqta bilip çeşit rayonlarınıñ idmancıları böyle sportzallar teşkil etüvde yardım sorap muracaat eteler. Planlarğa köre sportzallarda küreş ile oğraşmaqtan ğayrı boks ile oğraşmağa mümkün olacaq. Devlet Dumasınıñ mebusı qayd etti ki, iş adamları yardım köstermegen olsalar, bu leyha atta yaratılmaz edi. Это бизнес-сообщество, которое действительно патриотично настроено, которые, которых можно э, назвать настоящими крымчанами. У каждого спортзала будет свое имя, которое позволит и предпринимателю получать удовольствие не только от э, э, ну, материальных каких-то благ, но и когда благодарные крымчане и родители, и детишки будут частичкой победы, благодарны вот тому предпринимателю, меценату, который неравнодушен к нашему молодому поколению. Bundan da ğayrı iş adamları daa bir ğayeni teklif ettiler. Предприниматели предложили идею создания э, фонда, который бы э, поддерживал финансово одаренных спортсменов и, естественно, чтобы были отдельные гонорары за э, какие-то выдающиеся достижения. Мы уже зарегистрировали этот фонд, точнее он в стадии регистрации, будет называться «Мангуп». Этот фонд берется за то, чтобы наши спортсмены уже после возникновения вот таких вот спортзалов имели возможность вот такой вот финансовой поддержки. Yılnıñ soñuna qadar 10 sportzalınıñ qurulması ve tamir işleri becerilmesi planlaştırıla. Er birinde sport inventar, trenajörlar, matlar olacaq. 8 э, мая мы открываем первый спортзал и всех приглашаем. Э, это в Симферополе на Фонтанах. Э, в конце мая мы открываем спортзал в Судаке. Bir zalğa tahminen 5-7 million masraf etilecek. Neriman Tarsinova, Edem İsmailov, Millet içün. Qırımda Hıdırlez milliy bayramı çerçivesinde dünyada eñ büyük çiberek pişirilecek. Bu aqqında Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek haber etti. Dünyada eñ büyük çiberek Hıdırlezde qavurılacaq. Bayram musafirleriniñ episi elâl etten pişirilgen milliy qırımtatar yemeginiñ tadını alıp olurlar, dedi Ruslan Balbek RIA Novosti agentligine. Onıñ sözlerine köre, çiberekniñ uzunlığı üç metrni, keñligi ise bir yarım metrni teşkil etecek. Onıñ pişirilmesine 20 kilo qıyma, 50 kilolıq eki çuval un ve yağnıñ 350 litrası kerek olacaq. Rekord çiberekniñ qavurılması üstünde Saq şeerinden dört aşçı çalışacaq, dedi mebus. Hatırlatamız ki, bayram mayıs 6 künü olıp keçmesi planlaştırıla. Kurort mevsimi arfesinde Qırım başı Sergey Aksönov iş ziyareti ile Kezlevge yol aldı. Onıñ ketişatında endi abadanlaşqan plâjlarnı ziyaret etip, olarnı inkişaf etüvi ve federal maqsatlı programma boyunca qurulğan obyektlerniñ işlerine de diqqat ayırdı. Neticede çoqusı plâjlar yaz mevsimine azır, saiplernen azırlanuv işleri yahşı keçirilgeni belgilendi. Em de Sergey Aksönov qayd etti ki, episi turistler hoşnut olması içün daa çoq işlerni becermek kerek. Bunen beraber plâj territoriyalarını büyükleştirmek ve anda mesüliyetli insanlarnıñ. telefon nomeralı ile malümat tahtalarını yerleştirilmek meselesi boyunca işni devam etmek kerek. В подавляющем большинстве все-таки собственники это системные, нормально, нормально организовавшие работу. Ну вот один из примеров, допустим, вот этот пляж в том числе. Нам нужно разрабатывать схему увеличения пляжных территорий в данном случае, там, готовить и подтягивать к ним инфраструктуру, подтягивать дороги с тем, чтобы можно было и кемпинги организовывать и так далее. Ну, в общем, все равно, еще раз, главное, главный принцип это простой, руководитель должен сам объехать на месте все вверенные территории. Без этого порядка не будет. Qırımğa resmiy ziyaret ile Leningrad vilâyetiniñ gubernatorı Aleksandr Drozdенko keldi. Körüşüv ketişatında o Aqmescit rayonınıñ bazı idarelerinde kontslager Krasnıy memorial kompleksinde bulundı. Bunen beraber Rusiyeniñ eki regionı arasındaki işbirlik de muzakere etildi. Hatırlatamız, Leningrad vilâyeti Aqmescit rayonı ile 2014 seneden berli iş tuta. Birinci nevbette eyyet Şkolnaya qasabasında yerleşken Звездочка bala bağçasını ziyaret etti. Anda keçken seneniñ sentâbr ayında Leningrad vilâyetiniñ yardımı ile müessiseniñ kapital tamiri yapılğan edi. Gubernator Aleksandr Drozdenkonıñ yanında Aqmescit rayon memuriyetiniñ vekilleri bulundılar. Bala bağçasında ekskursiyadan soñ mahsus eyyet vekilleri içün bilingval gruppada terbiyelengenler kontsert programmanı azırladılar ve musafirlerni hatıra bahşışlarnen taqdirlediler. Родной наш Крым, родной наш Крым, собрал народов братство. И каждый раз сейчас сказать сердечное селям алейкум, здравствуй. Qırım menim anamdır, Qırım menim babamdır, Qırım degen bu ülke maña doğmuş vatandır. Qayd etmek kerek ki, bala bağçasınıñ kapital tamirine Leningrad vilâyeti tahminen 12 million ruble ayırılğan edi. Müessiseniñ reberligi aytqanına köre, böyle büyük maddiy yardımnı olar çoqtan berli körmegen ediler. Капитальный ремонт кровли, фасада здания и трех групповых блоков, что дало возможность утеплить наше здание, повысить внутреннюю температуру на 3 градуса, что немаловажно для маленьких детей, а также дополнительно открыть 70 мест для детей дошкольного возраста. Rayon kuratorları yardımı ile bala bağçasında ilk sefer bilingval gruppa peyda oldı. Bu yerde qırımtatar ve rus tillerinde terbiye berile. Endi bala bağçağa em Şkolnaya qasabasınıñ, em de yaqın etrafta yerleşken köylerniñ balaları qatnay bileler. Bala bağçasında terbiyelengenler minnetdarlıq bildirmek içün kontsert programmanı azırladılar. Просто, просто мы маленькие звезды. Пой вместе с нами, танцуй вместе с нами. Leningrad vilâyeti Aqmescit rayonına em de tasil, sağlıq saqlav, medeniyet ve turizm saalarında yardım köstere. Region inkişafına 3 yıl devamında 200-den ziyade million ruble ayırılğan edi. В Симферопольском районе в прошлом году было у нас открыто 500 мест в детских садах. Из них 125 – это при помощи Ленинградской области. Поэтому, конечно, помощь ощутимая. Но на этом у нас помощь Ленинградской области не заканчивается. Нам и в этом году выделяются деньги в размере 50 миллионов. И решено, что все деньги будут направлены на детский садик Перова. Там детский садик на 240 мест, сейчас работает на 200 мест. Но если мы не сделаем ремонт, нам было бы необходимо и рекомендовано этот садик закрыть. İş ziyareti çerçivesinde gubernator em de Sarabuz qasabasında meyva asrağan köy hocalıq müessiseni ziyaret etti. Musafirler içün yerli meyva anbarlarında ekskursiya keçirdiler ve nasıl etip meyvalarnı yıl 12 ay taze tutmaq mümkünligini kösterdiler. Öz nevbetinde Aleksandr Drozdenko tarif etti ki, Aqmescit rayonını Leningrad vilâyetiniñ 19 regionı dep sayalar. Regionlar arasında içtimaiy ve iqtisadiy saada işbirlikni daa 5 yılğa devam ettirmege planlaştıralar. Bu içtimaiy emiyet taşığan obyektlerniñ tamir işleri, belediye yollarınıñ tamirlenüvi. Bundan ğayrı agrosanaiy komplekste bağlar tizmege ve beraberlikte yapılacaq yatırım leyhalar üzerinde iş başlamağa planlaştırıla. Мы обращаем всегда внимание на качество плодоовощной продукции, которая производится в Крыму. И это продукция, которая заслужила любовь у ленинградцев, прежде всего за счет своего качества. Да, эти продукты пахнут по-другому, и помидоры, и яблоко, и все остальное. Мы сегодня говорим о том, что, конечно, сложная логистика, и все-таки мы должны рассчитывать на то, что нашу продукцию взаимно поставлять мы должны в условиях и технологиях длительного хранения. Это как молочное детское питание, которое может длительно храниться, так, конечно, мы бы хотели получать соки и детское питание, фруктовое, овощное детское питание в упаковках длительного хранения. Тогда эти связи будут проще, тогда мы будем понимать, что на нас не давит сроки. Нас не давит логистика. Hatırlatamız, region kuratorğa teşekkürler bildirmek içün aprel ayında Aqmescit rayonından Leningrad vilâyetiniñ bala müessiseleri içün meyvalar ile maşna yollanılğan edi. Учреждениям детских детских домов Ленинградской области мы привезли 10 тонн свежих крымских яблок. Поэтому Александр Юрьевич и говорит, что детки подбегают, говорят, что вот яблочки у нас крымские вкусные. Поэтому это был наш такой вот сюрприз Ленинградской области. Leningrad vilâyeti Qırım Cumhuriyeti ile yaşayışınıñ çeşit saalarında işbirlikni devam etmege niyet ete. Ayşe Şulakova, Enver Ablâziz, Millet içün. Bağçasaray rayonınıñ altıncı mikrorayonında Hançayır camisinde vandalizm aktı yüz berdi. Bu aqta Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ matbuat hızmeti haber ete. Belgisiz adamlar caminiñ qapusını bozıp, içine kirdiler, andan Quran nuhsaları alındı ve atta camini yaqmağa tırışqan ediler. Namazğa kelgen insanlarnı körip, belgisiz adamlar birden qaçtılar. Yerli musulmanlar Vatan diniy teşkilâtına muracaat ettiler. Öz nevbetinde Qırım musulmanlar diniy idaresi uquq qorçalayıcı organlarğa ve yerli akimiyet vekillerine muracaat ettiler. Uquq qorçalayıcı organlar yüz bergen vaqia boyunca cinaiy iş açtılar, şaatlarnı ve yerli sakinlerni sorap çıqtılar. Canköy şeeriniñ 27 yaşlı sakini Ruslan Seytbekirov zemaneviy saqat transformer kolâskasında muhtac. Çoq yıllar devamında DTSP hastalığından azap çeke. Onıñ ana-babası balası tışqa çıqması içün böyle araba tapmağa tırışalar, amma şimdiki vaqıtqace tapıp olamaylar. Tafsilâtlar ile Sultaniye Seytakayeva. Ruslan Seytbekirov DTSP diagnozı ile birinci gruppa saqatı. Ana-babasınıñ tırışuvları ile Ruslan pek faal ve aqıllı yigittir. Klassik muzıkanı, tarih ve ruhiyat boyunca audio kitaplarnı diñlemege seve. O bildirdi ki, ruhiyatnen ziyadece meraqlana. Bundan ğayrı, Ruslannıñ dostları pek çoq, olar er vaqıt onıñ al-hatırını sorap keleler. Muzıka diñlemek sevem, dostlarım ile vaqıt ve subet keçirmege begenem. Alime Seytbekirova 27 yıl devamında öz balasını baqa. Qayd ete ki, Ruslan aileviy adliyeci ve ruhiyatçı. Tarihnı ve ruhiyatnı tez ve keyfiyetli ögrenmek içün özüne planşet ve telefon aldı. On umnenkiy malçik. Oğlum pek aqıllı, bir yaşında o endi laf etip başlağan edi. Lâkin Ruslannıñ bir meselesi bar, o, zemaneviy saqat transformer kolâskası aqqında arzu ete. Ruslannıñ eski kolâskası endi tar ve qullanmaq içün oñaytlı degil. Yañısını almaq içün qorantada maliye yetişmey ve böyle kolâskanı tapmağa qolay degil. Bizim oğlanımız içün tamam şu kolâska kerek. Bizde eski kolâskalar bar, amma Ruslanğa olar endi kelişmey. Onıñ bel kemigi bozuq, şu sebepten o oturmay, dostları çoq, amma olarnen tışqa çıqmağa imkânı yoq. Eski kolâskanı oña 12 yaş olğanda alğan edik. Seyitbekirovlar qorantası pervasız qalmağan insanlarğa transformer araba almağa yardım etmek sebebinen muracaat ete. İşanalar ki, kelecekte Ruslan dostlarınen tabiatta raatlanıp olur. Sultaniye Seytakayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Bugünki künde Qırımnıñ ealisini raatsızlağan meseleler, bu kapital tamir işlerine tölengen paralar ve Qırım Cumhuriyetinde yekâne tölev vesiqasını kirsetüv. Bugün Aqmescitte bu sualler boyunca matbuat konferentsiya ötkerildi. Bu aqta bizim nevbetteki levhamızda. Belli olğanı kibi, Mesken kodekske binaen, kapital tamir terkibine dam, ög körüniş, temel, mağaz, evniñ içerisindeki müendislik sistemalar tamirlenüvi mıtlaqa kire. Şu cümleden elektrik teminlev ve lift deñiştirilmesi. Eger kapital tamirge regional fondtan maliye ayırılsa, onıñ müddetlerini federatsiya subyektiniñ akimiyeti belgiley. Bu yerde evniñ yaşı, müendislik sistemalar ve kommunikatsiyalar vaziyeti, em de kapital tamir boyunca normativler müim rol oynaylar. Qırım Cumhuriyetiniñ çoq kvartiralı evler kapital tamiriniñ regional fondu adlı ticaretnen oğraşmağan teşkilâtnıñ general müdir muavini İgor Speliotti qayd etti ki, şimdi regional programmada on biñden ziyade çoq kvartiralı ev buluna ve kapital tamirge para toplanması bayağı faal devam ete. Krımçane platят, я вам хочу сказать, что довольно-таки хорошо платят. Мы анализировали по сравнению с материковой Россией, так вот у нас сейчас была в марте месяце собираемость уже на уровне 27%. Это то, что некоторые регионы России достигали за два года. Сейчас динамика улучшилась. Вот на последний банк вот на, на вчерашний день поступило 3 миллиона 186 тысяч рублей. То есть и динамика идет, показывает, идет увеличение взносов, что нам позволяет также уверенно утверждать, что в этом году полностью будет профинансировано все э, запланированные МКД, которые, в которых будет проводиться капитальный ремонт. Qırımda mesken kommunal hızmetler ödelmesini istimalcı içün faalce ve oñaytlıca etken leyha kirsetilecek. Bu mesken kommunal hızmetlerine yekâne vesiqa boyunca ödemektir. Bu tecribe Rusiye Federatsiyasınıñ diger regionlarında endi çalışa. Qırımda böyle leyha yaratıldı, amma bugünki künde o qapalı. Что касается качества данного пилотного проекта, то могу вам официально заявить то, что к нам обращаются люди с просьбой вернуть единый платежный документ. За, за короткий промежуток времени люди привыкли к тому, что им не нужно заполнять абонентские книжки, стоять в очередях, отдельно комиссию оплачивать за каждый документ платежный. Очень удобно и комфортно оплатить по единому платежному документу. Lâkin Qırım sakinleriniñ yekâne ödev vesiqası boyunca fikirleri bölündi. Когда давно уже, лет 15 это прижилось, что тут обсуждать? Вот надо делать и все. Я так думаю, это будет очень сложно. Почему? Потому что сейчас вот электроэнергию тоже бросают. Вот у нас частный дом бросают у нас в ящики почтовые, да? Э, оно не сходится с нашими показаниями, потому что и не каждый человек еще, особенно пожилым людям, будет это, ну как, тяжело еще в это вникать. Я не знаю, как они разработают этот единый платеж, чтобы он был удобен, чтобы он был понятен для пожилых людей именно. Но я считаю, что это, конечно, для людей будет более удобно, будем тратить меньше времени на оплату. Мы же раньше когда-то платили вот в Советском Союзе, так сказать, по единой квитанции, все оплачивали, даже телефон. Все было нормально, я думаю, сейчас нормально будет. Алевтина Акулова Карелия Cumhuriyetiniñ sakini Qırımğa musafirlikke keldi. Qadın aytqanına köre, onıñ şeerinde bu sistema bir yıl evelsi kirsetildi ve meşğul insanlar arasında rağbetlik qazandı. В некоторых городах уже вводится, и, по моему мнению, это очень удобно, так как можно все платежи осуществлять в один момент, не выходя из дома, через банковскую систему. Qırımda mesken kommunal hızmetleri yekâne ödev vesiqası boyunca tölenüv sisteması 2017 senesiniñ soñuna qadar kirsetilecek. Safiye Şukurova, Sultaniye Mecit, Dmitriy Nizovoy, Alişer Alimov, Millet içün. Ümüt üç köşeleri serlevalı leyhanı bugün Gasprinskiy adına qırımtatar kitaphanede taqdim ettiler. Bu internet leyha cemaatnı bizim vatandaşlarımız cebeden yazıp yollağan mektüpler ile tanış ete. Bugün ise kitaphanede Alma Tarhan köyü ve Saq şeeriniñ mektep talebeleri öz prezentatsiyaları ile çıqışta bulundılar. Bu aqta bizim nevbetteki levhamızda. Böyle kibi tedbir İsmail Gasprinskiy adına kitaphanede ilk sefer keçirilmey. Bizim yaş nesilimizniñ öz milletini, tarihını ve bizim qartbabalarımız ve qartbitalarımıznıñ başlarından sürgünlik devirinde nasıl qıyınçılıqlar keçirgenini bilmek içün teşkilâtçılar bar küçlerinen tırışalar. Elmaz Taymazova bu taqdimnamede iştirak etti ve Ulu Vatan cenkiniñ veteranı Amza Mamutov aqqında meraqlı ikâyeni aytıp berdi. Qız em de qartbabasınıñ mektüplerini kösterdi, o, olarnı cenk yılları öz soy-aqrabalarına yollay edi. Elmaz böyle merasimler meraqlı ve faydalı olğanını qayd ete. Меня очень заинтересовала эта тема, я решила написать небольшой проект, посвященный этой теме. İsmail Gasprinskiy adına kitaphaneniñ qullanıcılar bölüginiñ müdiri Elvina Abhairova itiraf ete ki, mekteplerde öz ecatları aqqında malümat tapmağa ve öz yaşdaşlarınen paylaşmağa istekleri bar. Bu bizim tarihımıznı daa teren ögrenmege yardım ete. Kitaphane hadimleri tarafından bu tedbirge sergi azırlanıldı, kitabiy sergi. Bu sergide biz em Qırımda cenk aqqında malümatlarnı köstermege tırıştıq, soñra Ulu cenkinde qırımtatarlarnıñ iştirağını ve cenk mevzusı qırımtatar edebiyatında böyle bir sektsiyalarğa böldik bu sergini ve mında köstermege tırıştıq. SNG memleketlerinde bu cenk ile bağlı olmağan qoranta yoq, demek mümkün. Tedbir iştirakçisi Alim Abdurahmanov öz babası aqqında ikâye etti. O, Qızıl Bayraq ordeni ile taqdirlengen edi. Bu merasimge torun, torunğa aytıp bergen edim, şu mektepte referat kibi yazdılar. Meni babam içün, onı qart dedesi içün. Mına torunım yazğan referatqa kelip qoşuldım, odan beraber mına yaşlarğa nasıl olıp bizim qartbabalar. Cenkte iştirak yaptılar. Cenkte biz bugün yaşayıq, mında yaşlar yaşasın dep özleriniñ canlarını bergen. Mına mende dört emcem, episi cenk iştirakçileri. Bir danesi mında keldi, bir danesi mında yaşap oldı. Qalğanları episi Özbekistanda keçindi, Özbekistanda qaldı. Tedbir ketişatında ressam cebeci Amdi Mustafayevniñ resimler sergi teşkil olundı. Mında cebe devirinde yaratılğan eserlerni körmek mümkün edi. Qayd etmek kerek ki, mayısnıñ beş künü kitaphaneniñ hadimleri Ulu Vatan cenkiniñ iştirakçilerine bağışlanğan hatıra aqşam keçirmege planlaştıralar. Muhammed Zekiryayev, İbraim Ganiyev, Millet içün. Şimdilik bu episi malümat, yañı vaqialar aqqında daima haberdar oluñız ve saat 20 otuzda kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibullayev ile qaçırmañız. Biz ile oluñız, körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.